Nakita ko yung mukha ni Coach. Wala may tuhod mo. Yan. Yun. Backward. Diba, maganda sa kamay yan. Malambot, jab street. Jab street hook ha. Ay, lakas ah. Ayaw ha. Tak, tak. Pug, pug. Yan, isa pa. Jab. Oh, ganito. Pag, ano. Yan. Tama mo. Gusto mo pa ilabas yung lakas mo. Wala pa naman ito eh. Wala kasi, jab. Oh. Power. Yun. Oh, straight. Oh, pati. Oh. Yan. Oh, ano? Oh, lakas akong pigilan. Pigil ko pa eh. Oh, ibigay ko pa. Alam na alam mo ha. Yan. Ay, oh. Oh, wabat. Isa. Ano, pigil ka sa apat eh. Jab. Jab. Oh. Oh. Oh, forward. Oh, one, two. Lakas. Makapik ka. Yan, straight ah. Oh. Yan. Yun. Galing. Tapos bigisan yan. Jab. Oh, yan, good. Oh. Galing. Yan. Suhok ha. Oh. Okay, again. Oh, one, two. Oh, apat. Isa. Jab. Hindi na jab. Gamitin mo pa mo. Oh, yun, yun, ganun. Parang tumatalong ka yung... Galaw. Yan. Alis. Yes. Oh, jab set. Jab. Oh. Lakas. One to hook. Side. Double. Ano, bigla. Lalakas pa to. Lalakas pa? Oh, lalakas pa to. Isa. One to. Oh. Oh, no. Bali. Oh. Oh. One to. Apat. Push. Isa. Galaw. Tas naman. Galaw. Pagbababa ka. Jab. Hakbang ka. Hakbang. Dipinsa. Jab. Oh. Atas. Oh, ito. Jab. Double jab. Isa. Yun, umi. Isa. Jab. Hakbang. Jab. Galaw. Oh, one, two. Oh, straight. Galaw. Magaganon ka. Lakas nun. Galaw. Oh, jab, straight. Oh, jab. Ay, matan. Yun, oh, parang ano, yung parang tumatalong. Yun, ganun. Yung malutong. Parang hirap sa dating. Yun. Jab. Oo, di ba? Ay, lakas sa lutong nun ah. Step mo. Oo, no? Jab. Hinog to ko yan sa 30. Malutong na nun, malutong na. Sobra na ko yan. Parang lumalaban ng championship na yan, ha? Oh. Ay. Ganda, lalakas. Paku! Dahil ba? Oh. Yan. Isa pa. Forward. Oh, isa. Oh, wato. Yan. Ito. Kulang pa sa akin ko kaya. Ah. Oh. Go. Yan, sanay mo. Kasamay.